Kondisi SD Negeri Kelayan 1, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, sangatlah memprihatinkan lantaran atapnya rusak berat. Walaupun demikian, tiga ruang kelas nang harus mendapatkan perhatian tersebut tetap dipergunakan untuk proses belajar hingga melaksanakan ujian sekolah lantaran kadada lagi memiliki ruang kelas lainnya. Kondisi SD Negeri Kelayan Selatan 1, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan sangatlah memprihatinkan lantaran atapnya rusak berat. Walaupun demikian, tiga ruang kelas nang ada di sekolah tersebut tetap dipergunakan untuk proses belajar hingga melaksanakan ujian sekolah. PLH Kepala SD Negeri Kelayan Selatan 1 Banjarmasin Asiati wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 19 Mei 2022 memadahkan, kondisi ruang kelas dengan atap nang sudah bolong-bolong tersebut tetap dipergunakan sebagai proses belajar mengajar lantaran kada lagi memiliki ruang kelas lainnya. Asiati berharap tiga ruang kelas, yaitu kelas 1, 2, wan 3 ini bisa diperbaiki agar rasa aman wayah belajar mengajar bisa dirasakan oleh siswa. Menurut Asiati, kada hanya tiga ruang kelas nang rusak, tapi kondisi pagar sekolah jua perlu dilakukan perbaikan lantaran kada jarang sarana prasarana di sekolah mengalami kerusakan, bahkan wayah sekolah sudah ditutup, ada oknum nang masuk wan melakukan perbuatan kada baik di lingkungan sekolah. Asiati meminta keluhan mereka ini segeranya ditanggapi demi kenyamanan peserta didik wan guru di SD Negeri Kelayan Selatan 1, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan. SDN Kelayan Selatan 1 ini sudah termasuk kategori rusak berat. Plafon, atap, plafon, otomatis karena atapnya bocor, plafon. Jadi kalau hujan itu kelas tergenang air. Yang paling parah yang perlu mungkin secepatnya untuk diperbaiki yang mana ini, Bu? 1, 2, dan 3, kelas 1, Ruang kelas, Bu, 2 dan kelas 3, iya. Untuk pengusulan, kami kurang tahu karena dulu kan masih ada pejabat kepala sekolah yang mengusulkan itu. Jadi untuk pengusulan kami kurang tahu karena kepala sekolahnya yang kemarin sudah dimutasi. Untuk pagar, alhamdulillah tadi sudah ada respon baik dari kepala dinas karena pagar di sini seperti bisa dilihat sangat membutuhkan untuk dibangun untuk menjaga keamanan sekolah karena di sini anak-anak biasanya kalau sore main bola, sehingga seperti yang bisa dilihat banyak kaca-kaca di sekolah yang pecah. Sementara itu, salah seorang guru, Tri Asti Oktavianti, menambahkan, selawas ini tiga ruang kelas nang rusak tersebut tetap dipergunakan untuk proses belajar wan mengajar, termasuk digunakan untuk ujian akhir sekolah. Menurut Tri Asti Oktavianti, jumlah siswa kelas 6 nang mengikuti ujian sekolah tahun ajaran 2021-2022 sebanyak 19 urang. Naik ke kelas 6, kalau untuk tahun ini masih yang manual. Ada berapa banyak siswanya untuk kelas 6 SD di sini? Untuk yang tahun ini ada 19 siswanya, jumlah keseluruhannya kalau laki-lakinya 6, laki-lakinya 13, perempuannya 6. Jadi di tahun ini masih menggunakan manual lah? Tahun depan ya ANBK-nya. Untuk tahun depan itu ada 14 siswa. Tapi kami kendalanya di sini masih kekurangan untuk laptopnya itu. Kan harus semua siswa menggunakan itu.